Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai nhtoi manap rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai. Dai ni ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, nang hta hpa baw nga ai, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni a asak hkrun lam hta e, tinang gaw hpa baw nga ai, ngu ai, anhte chye ra ai. Karai Kasang anhte kaw nga shangun mayu ai hte, nang kaw nga taw nga ai lam, hkrup ja rai nga ai kun? Anhte na asak hkrun lam hta myit yu na matu re. Nang gaw ja gumhpraw lu ai i? Nang gaw arawng aya lu ai i? Nang gaw hpa baw nga ai? Nang ja gumhpraw gade mi nga yang nga u ga, arawng aya gade mi lu yang lu u ga, gade ram mi nang gaw hpring tsup yang hpring tsup taw u ga, Karai Kasang ra sharawng ai lam nang kaw n nga yang, Karai Kasang nang kaw nga shangun mayu ai lam nang hta n nga yang, alaga sha re. Nang kaw hpa mi n lu yang n lu taw u ga, nang hta hpa mi n nga yang n nga taw u ga, sha na mi kahti kari rai yang rai taw u ga, Karai Kasang nang kaw nga shangun mayu ai lam nga taw ai nga yang, nang na asak hkrun lam gaw Karai Kasang a man hta hkum tsup ai asak hkrun lam rai sai. Rai yang, Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam hta hpa baw nga shangun mayu ai ta? Asak hkrung ai mungga hpe anhte rau sha jawm madat hkam la ga. Mahte laika daw kaba 17 kaji 20 hte 21 hpe hti na re. Shi gaw, nanhte ai n kam myit dai majaw, n di lu mu ai. Nanhte hpe ngai teng teng tsun made ai gaw, kamsham ai myit chyinghkrang tum daram nanhte rawng nga myit yang gaw, ndai bum hpe wora de htawt sit mat u, ngu nna nanhte tsun mu yang, dai htawt sit mat na ra ai. Nanhte n di lu na amu hpa mung n nga na ra ai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Ndai gaw anhte kaw e hpa baw nga ra ai, ngu ai mahtai ndai kaw lawm ai re. Tinang hkum tinang san yu ga, ngai kaw hpa baw nga ai ta? Ja gumhpraw sutgan arawng aya hpa mung n nga yang n nga u ga, manghkang n nga ai. Nang hta e Karai Kasang nga shangun mayu ai gaw, hpa baw hpe madung nga shangun mayu ai ta nga jang e, makam masham hpe nga shangun mayu ai re. Kamsham ai myit, kam ai myit anhte kaw galoi mung nga taw na matu ahkyak ai. Kadai hpe kam ai myit ta? Karai Kasang hpe kam ai myit. Karai Kasang dang di lu ai, Karai Kasang shaman ya lu ai, Karai Kasang jaw ya lu ai, Karai Kasang n dang di ai lam hpa n nga ai ngu hpe, anhte na asak hkrun lam hta myit mu myit hkut kam na grai ahkyak ai. Anhte langai hpra hta makam masham nga na Karai Kasang grai ra sharawng ai. Ja gumhpraw arawng aya gade nga timung, Karai Kasang hpe kamsham ai makam myit n nga yang, kaman ni la sha re, Karai Kasang a man hta. Nang hta e shinggyim masha ni yu yang, hpa arawng aya mung n nga ai, hpa ja gumhpraw mung n lu ai, matsan mayan re ai rai timung, nang hta e kamsham ai myit rawng yang, dai arawng aya ja sutgan lu ai ni hta grau ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang a mungga hta anhte hpe asan ja tsun sai. Nanhte ai n kam myit dai majaw n di lu mu ai. Hpa n di lu ai ta nga yang e, dai hpang sape ni hkrai sha Yesu hpang de sit wa nna, anhte gaw dai nat hpe hpa majaw n shaden kau lu gaw ta, ngu mu ai. Yesu Hkristu gaw nat ni hpe shaden lu ai, machyi makaw ai ni hpe shamai ya lu ai. Rai timung, Yesu Hkristu hte rau galoi mung rau nga taw ai sape ni gaw nat ni hpe n lu shaden ai, machyi makaw ni hpe n lu shamai ya ai dai aten hta. Dai shaloi Yesu gaw sape ni hpe tsun ai, nanhte n kam myit dai majaw n di lu mu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, nang hta byin ai lam hpa baw nga ai? Nang ya hpa baw hkam sha taw nga ai? Nang machyi makaw hkam sha taw ai? Nang hpaga yun ga lam hta hkrat sum taw ai i? Nang hpa baw byin taw ai? Nang hta byin ai lam mahkra hpe Madu Yesu Hkristu hpe tsun dan let, dai Karai Kasang hpaw ya ai lam hta kam ai myit hte matut na anhte sit sa wa ga, n-gun jaw mayu re. Nang kam ai nga jang, nang kam ai hte maren kaja wa hkam la lu na re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Yesu Hkristu gaw anhte hpe gade ram du hkra mahkam jaw da ai ta nga jang e, nanhte hpe ngai teng teng tsun made ai gaw, kamsham ai myit, chyinghkrang tum daram, nanhte rawng nga myit yang gaw, anhte hta e kamsham ai myit dai makam, chyinghkrang tum daram sha pyi naw anhte kaw rawng ai rai yang da, dai ni anhte gade ram re ai amu bungli hpe anhte lu galaw na ta nga jang e, ndai bum hpe wora de htawt sit mat u, ngu nna nanhte tsun mu yang, dai htawt sit mat na ra ai. Dai ni anhte hta e kamsham ai myit gade ram ahkyak ai, kamsham ai myit nga nan nga ra ai ngu hpe, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe tsun da sai. Tsawra ai nu wa hpunau, nang kaw hpa nga ai, nang kaw mu lu ai arung arai, ja sutgan, arawng aya hpa mi n nga timung, nang kaw makam masham nga na grai ahkyak ai. Karai Kasang hpe kam ai makam, nang Karai Kasang hpe gade ram kam ai ngu gaw, na na asak hkrun lam hta dan dan leng leng nang hkam la lu na ra ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu sape ni hpe tsun ai ga, dai ni nang hte ngai hpe mung tsun ai re. Nanhte hta chyinghkrang tum daram i, dai kamsham ai myit anhte kaw rawng ai rai yang, bum dai hpe wora de htawt mat u, ngu na anhte kam ai myit hte tsun ai rai yang, dai kalang ta byin wa na re, byin wa na re. Yesu tsun ai gaw, nanhte n kam ai majaw n byin ai, n hkam la lu ai. Kam yang kam ai hte maren byin na re. Dai ni nang hpa byin taw ai, nang machyi makaw hkrum taw ai, dai ni ndai mungga hkam la taw ai ni hta machyi makaw hkrum ai ni lawm yang, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Madu Yesu Hkristu anhte hpe shamai ya lu ai ngu hpe, majoi n-gup ga de sha n re ai sha, na a myit masin kraw lawang kaw na, gaja wa teng sha kam ai i? Marai langai ngai shadut ai majaw n re, na a myit masin kraw lawang kata kaw na nan, Madu Yesu Hkristu gaw dang di lu ai Karai Kasang re, ana ahkya kaw na mung shamai ya lu ai re ngu hpe nang teng sha kam ai rai yang, dai makam masham hte maren nang Karai Kasang hpang de sit shang wa u. Nang teng sha dai machyi makaw ai ana ahkya kaw na mai sai lu na re. Ndai gaw Karai Kasang a ga re ai, tsawra ai nu wa hpunau ni. Dai mungga hpe nang kam ai rai yang, nang kam ai hte maren, nang hta akyu hpe hkam la lu na re. Matut na, dai ni ndai mungga hkam la taw ai nu wa hpunau ni hta, maga yun ga ga ai lam hta hkrat sum taw ai ni lawm ai i? Anhte Karai Kasang hpang de sit shang wa ga, Karai Kasang nang hpe hpaw ya ai lam hta kam ai myit hte nang gwi gwi matut na Karai Kasang hpang de sit shang let, matut na dai magam lam hta nang galaw u, gun hpai u. Nang kam ai hte maren akyu hpe hkam la lu na re. Karai Kasang gaw shaman ya lu ai, jaw ya lu ai wa re. Nang hku na ahkyak ai gaw, myit hpraw san seng ai hte, Karai Kasang hpang de dai makam hta gwi gwi sit shang wa na matu re. N-gun jaw mayu ai, nang gaja wa kam ai rai yang, na a makam masham gaw nang hpe hkye la na re. Dai gaw gade a ga da yang, Yesu Hkristu nan tsun ai ga rai nga ai. Nanhte hta dai chyinghkrang tum ram re makam nga ai rai yang, Madu gaw hpa tsun ai da nga jang e, nanhte n di lu na amu hpa mung n nga na re ai. Dai ni anhte hta e makam masham, dai chyinghkrang tum ram sha pyi rawng ai rai yang, anhte n galaw lu na amu hpa mung n nga ai. Anhte n di lu na amu hpa mung n nga ai. Karai Kasang gaw, Madu Yesu Hkristu gaw, anhte hpe dai ram du hkra mahkam jaw da re. Dai ni dai hpe nang kam ai i? Nang kam ai rai yang, nang kam ai hte maren akyu hpe hkam la lu na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, nang hta hpa nga ai rai, mu lu ai ja sutgan arawng aya hpa mung n nga yang n nga u ga, nang hta makam masham nga na ahkyak ai. Kadai hpe kam ai makam? Ja gumhpraw lu ai sutdu ni hpe kam na matu n re. Anhte hpe hpan tawn da ai, anhte hpe tsawra nna anhte hpe hkye la lu ai, asak hkrung ai Karai Kasang ngu ai, dai Madu Yesu Hkristu hpe kam na matu re. Gade ram kam na matu ta nga yang, myit mu myit hkut kam na matu re. Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe tsun ai, shi hpe kam ai makam chyinghkrang tum ram nga yang, hpa pyi naw gaw dang di lu na re. Dai majaw dai ni anhte hta makam gade ram nga ai ngu hpe, dai ni anhte na asak hkrun lam hta san chyap yu ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, nang hta hpa n nga timung, makam nga na ahkyak ai, ngu na mungga hte ja ja n-gun jaw dat ai re. Masha ni nang hpe san na, nang gaw hpa baw lu ai, makam masham lu ai ngu tsun ga, makam masham nga ai ngu tsun ga. Na a makam masham gaw nang hpe shaman ya na re. Na a makam masham hte maren, Karai Kasang gaw nang hpe hkye la na re. Mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya let, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi ngu ai, masum rai tim langai sha rai nga ai, Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai, simsa ai, kabu gara ai, awng dang ai chyeju gaw, mungga hkam la nga ni yawng a ntsa, tutnawng e hpring tsup nga u ga law, grai chyeju kaba sai.